Puodanen kyllä kirjasto huovata muutto uusihtiloih. Nykyisestä ruodau ejan vuotto. Minde da kunne kirjasto tahtotak siirdie, sanalou Jelizaveta Makarova. Jo 20 vuotta Puodanen kyllä kirjasto kando partizuanoa bujoloih kulujan Karjan rahahalisen kirjoittajan Dmitri Gusarovan nimiä. Minut vuon kirjasto täytyy 110 vuotta. Nykyi kirjaston fondis on lias 800 000 knigua, dokumentua, lehtiä da journalua. Paikalliset rahvas mieli hyvel lugia tahnilöi. Knigu muailman emendanu Puodanes on Arina Nijazava. Hei andua armhale ruavole en aigua devängiä. Järjestäy kiisoi da ozatululoi. Kesel kirjastos ruadau leiri pienih lukijoi knižkoi. Yhtelah tänä vuon koronavirusin peria side ei olluh. Voi olla tulin vuange ei rodii. Puodanen kyllä haldivon piemiehin käskyn mukaan kirjasto muutetah uusih tiloih kulttuurkodih. Sie rohis yhtehini kirjaston da joudo ajan keskus. Невозможно нам сделать... Myö emo voi pidä remontoi kahtes talois. Kulttuuru koin pindual on 640 metriä. Sie täydy tiloa kirjastoh, etnokulttuuru keskokseh da erilaisin kerholoin pientä knižkoi. Arina Nijazvan sanoin mukaan kirjaston da joudu ajan keskokses ei rodi tiloa. Kus voibi pidä vastavuuksi lapsienke da opustoja heidu. Sen lisäksi kai knigat ei synnytä. Sen peria lugimisto rahoha knižkoi rohis vähimbi. Kui selitetäh tämä probleemu. Sih nähte sanalamo mien tulijalois uudis lähetuksis. Елизавета Макарова, Иван Трофимов, Елена Мельникова, Вестит Карела, Пуаданен Кюля, Кархумяен Пири.